Jet Pluto. Donk, nou donn zot randevou le 1er fevriye o Zardin Balfour de 9h a 14h pou nou kolok ki pou tre interesan e ki pou mark listwar osi, parski pou mwa, mo panse ki ena boukou zenn, parski mwa, mo enn zenn, mo'nn aprann, depi ki mo'nn rezwenn Linite Zanfan Natif Afrikin, mo pe aprann konn listwar, e mwa osi, mo'nn aprann ki le 1er fevriye, li pa ladat de labolision de lesklavaz an limem. Donk, mo invit bann zenn, sirtou bann etidian, sirtou parski li tre interesan pou listwar de Moris. Ben voilà, nou donn zot randevou le 1er fevriye de 9h a 14h o Zardin de Balfour. Le pase, bien sir, avek la kolaborasion de plizier lasosiasion, kan nou gagn konesans di vre dat. Nou fer li lane pase avek enn validasion legal de lapolis ek de enn institision gouvernmantal ki valid ladat di 1er avril kouma vre dat de la liberasion. Ek set fwa si, avek la platform Zanfan, Linite Zanfan Natif Afrikin, pardon, set ane si, nou pou fer enn selebrasion di vre zour de la liberasion de bann viktim de lesklavaz. Donk, se avek la partisipasion de tou sa bann asosiasion la, e osi la partisipasion li ouver a bann institision gouvernmantal e non gouvernmantal, nou net, parski sa li konsern listwar de la Repiblik tout antie. E mo pou termine par dir enn mesaz for a tout la Repiblik e a tou dimoun ki pe get nou, se ki dezorme, bann fis e fiy di sid Dafrik ena enn regar atantif lor zot listwar e lor zot kiltir. Mersi pou zot atansion. Alor, si zot ena kik kestion a poze, nou ena Jean-Pierre Jean-Maurice ki la pou reponn a tou zot bann kestion. Donk, zot pa pou partisip o bann selebrasion di 1er fevriye, oubien zot pou fer enn lot aktivite ki va resanble a kelke soz de pre ou de lwin? Bien sir. Nou pou pran parti dan enn zour, mo pou regrete, nou pe dir, mo sa, li pa pe oubliye la. Li pa pe rekonet. Parski le 1er avril 1839, ki ti ena vre labolision. Donk, pou nou, li pa enn kestion pou partisip dan enn zour kot nou koumanse, nou dir sa le 1er fevriye ki 1935, ki labolision. Fos. E dayer, mo ena enn moman, mo ena enn dokiman ki prouve sa ki mo pe dir ou. Nou get enn dokiman, par exanp, se enn dokiman ki prouve ki la li 39. Se par exanp enn dokiman ki ti ekrir par, enn dokiman ki ti ekrir par diosez de Port-Louis, an lokirans de Joseph Mohamed, kot li donn nou klerman la, li dir ou la, affranchi partiellement le 1er février 1935. 1835. 1835. Définitif le 1er avril 1839. Enn dokiman ki dir sa la. Deziem dokiman, nou gagn enn dokiman dan enn lot liv ankor, ki dir ou ki ladat, enn dokiman ki Agalega, ekrir par Serre, kot li gagn mansionn ankor, li gagn mansionn ankor le 1er avril 1930. 1830. 1839. De lamansipasyon definitif. Donk, vre dat, se sa zour la. Sa ki bann la fer nou krwar, e mo panse ki kouma dir bann istorien, bann minister konserne, bizin amenn enn rektifikasion lor sa, met sa o kler. Me a ma konesans, ti ena enn konsansis la, parski ti ena Bérenger, ti ena Sage, mo krwar ena Sylvio Michel osi. Sylvio Michel osi, ki ti pe demann depi dezane le 1er fevriye pou fet labolision lesklavaz, inn tom dakor. Me personn dan bann, okenn asosiasion dan lekel ti prezan, ti, petet ou bien kone sa, ki sa dat. Sa lepok la, mo krwar nou tou preske zenn sa lepok la. Nou pa ti mem pran sa kontan si lontan, nou bien le 1er fevriye. Me la, kan nou rant dan matirite, nou fouye, nou trouve kot laverite ete. Sa lepok, kan Philippe Michel ti koz sa la. Nou ti kontan, kan li koz sa. Sa ki la, nou ti kontan. Sa, ti dan lot mond. Sa mond la. Be, avek matirite, avek bann devlopman, avek bann resers ki nou fer, nou trouve ki pou ekrir PM, DPM, parski DPM konserne, parski li enn ti sign papie. Zot pou esey ekrir enn let Bérenger, Paul Bérenger par rapor a sanz dat la. Mo panse nou pa dan sa direksion la. Nou pa dan direksion, nou pou demann enn rankont a ki de drwa, pou nou kapav fer li rektifie lesoz, rektifie ladat. E dayer, kouma mo krwar, soz, Yohann finn dir, le 1er fevriye, pou ena bann kolaborasion nou, Yohann. Pou ena kolaborasion bann instans, non? Wi. Donk, sa vedir, le 1er depi kolabor nou, sa vedir, depi trouve ki nou dan laprizon. Donk, le 1er fevriye, ki zot pozision? Sa, mo anvi konpran. Se sa ki Rebecca pou dir la. Donk, nou pa pou partisip dan okenn selebrasion di 1er fevriye. Par ayer, le 1er fevriye, nou ena enn kolok ki pe et organize par Linite Zanfan Natif Afrikin pou zisteman nou fer lapopilasion an zeneral, nou invit zot vinn rezwenn nou o Zardin de Balfour pou nou koz lor listwar e pou nou montre zot bann dokiman ki pe montre ki le 1er avril, se definitivman ladat ki nou sipoze fet labolision de lesklavaz. Donk, zordi, nou mesaz, lakonferans de pres, se pou prinsipalman invit le zournalis e Lil Moris an antie e tou seki anvi partisip dan le konba, pou vinn rezwenn nou le 1er fevriye o Zardin de Balfour de 9h a 14h. Eski zot finn esey demann enn rankont avek sa bann institision fonksione la mem, non, parski sakenn al so direksion? Eski zot finn esey koz enn kou avan, non, parski la pou ena de levennman, le 1er fevriye, pou zot pran Balfour, alor ki enn kote pou enn parti pou lemond. Eski pa finn ena enn rankont pou esey fer enn zafer ansam, non, parski Deza, pou la selebrasion di 1er avril, nou, nou trouv enn konsansis ant bann asosiasion. E nou deza an diskision avek bann institision, kouma le Monde Heritage Trust Fund. E le Monde Heritage Trust Fund, la direktris, dir atraver lapel telefonik ki li pou sa vre dat la. E dayer, nou ena enn dokiman ki lane pase, nou ti fet selebrasion di 1er avril, e sa institision la, li valid la vre dat. Donk, se pou sela ki nou, nou dir kouma ki nou pres an kolaborasion avek le Monde Heritage Trust Fund. Nou pou travay osi avek bann institision gouvernmantal e non gouvernmantal. Donk, lapartisipasion li ouver. E wi, nou pou travay an kolaborasion avek lotorite e tou bann institision prezan dan Larepiblik de Moris pou fer zot selebre vre dat la. Parski se enn verite istorik ki le 1er avril, se nou vre zour de la liberasion. Listwar, li bizin et rektifie, donk sa li konsern tou bann akademisien e osi tou lepep an antie de la Repiblik de Moris. Zot deza ena enn travay an kour avek bann institision la pou sa, zisteman. Exactement. Kestion? Donk, konsernan ladat, se osi dan Mize Internasional de Lesklavaz, ena osi enn fres ki dir ou ki se le 1er avril 1939 ki la vre dat de labolision de lesklavaz. Right? Aster la, kan nou travay avek zot e osi avek Monde Heritage Trust Fund, e nou bizin propaz la nouvel, parski se sa laverite. Donk, si mo konpran bien, se ant ladat legal e ladat d'aplikasion, se sa enn pe la bagar la. Non, li pa enn bagar, li plito, kouma dir, ki nou bizin fer enn rektifikasion. E osi ki nou bizin kone enn diferans ant enn zour de proklamasion e enn zour de liberasion. Setadir, proklamasion, kouma mo dir tre to dan lakonferans, se enn lintansion de libere, pa finn libere. Bann viktim pa finn libere. Kifer? Parski bann instans de lapwisans anglez ti bizin trouv konpansasion pou bann anti-abolisionis ki ti bann propriyeter desklav. E la, nou pou trouve dan nou kolok kouma nou abord sa. E lerla, biensir, pou ena bann dokiman pou montre sa bann konpansasion ki finn gagn la, e osi bann dokiman ki prezan, ki montre ki le 1er avril, se la vre dat. Nou ena tou le dokiman ki sorti dan archiv e dan bann instans, tou nou pare pou sa kolok la. Ena bann personalite, ki bann dimoun ki pou koze dan sa kolok la, apar tou? Donk, pou ena bann personalite prezan isi, donk, dan lasistans. Pou ena osi bann akademisien iniversiter ki nou fer linvitasion, e osi bann manm parlmanter, li ouver o piblik osi. Donk, sa li konsern zot tou. Donk, bann personalite ki anvi vini, sirtou kouma Rebecca dir ki krwar dan lakoz, zot tou la bienveni. Le piblik an zeneral pou fer tou. Avan de termine, ena enn vwatir ki pe blok lantre. Enn Hyundai 2016. Pa mwa. Donk vwala, donk, kouma mo dir zot pli to, donk nou donn zot randevou le 1er février, o Zardin Balfour de 9h a 14h pou nou kolok ki pou tre interesan e ki pou mark listwar osi, parski pou mwa, mo panse ki ena boukou zenn, parski mwa mem, mo zenn, mo'nn aprann, depi ki mo'nn rezwenn Linite Zanfan Natif Afrikin, mo pe aprann konn listwar, e mwa osi, mo'nn aprann ki le 1er févriye, non pa la dat de labolision de lesklavaz an limem. Donk, mo invit bann zenn, sirtou bann etidian, sirtou parski li tre interesan pou listwar de Moris. Donk vwala, nou donn zot randevou le 1er févriye de 9h a 14h o Zardin de Balfour. Sirtou bann zournalis, nou atann zot prezans. Mersi, bonn zourne a tous.